Srbija danas ima 4 miliona duša, Austro-Ugarska 55 miliona. Godinama prete, godinama seru. Kako Srbija mora doživjeti čelično kupanje, ja nikada ništa smrdljivije i poganije nisam čuo od prete da jedan narod bude okupan čelikom. E da ćemo im kurac smrt! Novak Djokovic is champion here for the 8th time. Certa vidi voi, certa čuje stroja reka Drina. Slavu ga prosti junačku ruku oca sina.